Horas, selamat berjumpa kembali di Masturi Channel, pemahaman tentang adat Batak. Tuhamuna kamattaraja inatta suripada na pinarsangapan. Disonro de behami, lau manguduti padoan nami na parjulu, ima lau membekali akka sudut na poso naolo gaberaja na pinatujulu lau mangulahon ada siapa tahottai. Alani perjulu ma na yang pahamatta arti ni palsapah ni adattai. Ima dalihan na tulu. Didok mai manak mardongat tubuh, elik marburu, jala subah marhula-hula. Memang masa luar biasa do habisuhun nyo puta na perjului lau mabahin palsapahnya deti. Alana masa yuli jala ringgad do molo betul-betul do tahayati taulahun jala tahanguluhun di kehidupan ta sehari-hari. Jala molo tagali do jala tadalami masa bagas do makna na terkandung di bagasanna, termasuk mai etika hidup, sosial budaya, persatuan, ruhut, akka pertuturan, ugamu manangna kepercayaan, patik, uhum, keadilan, bahkan kasih dot akalan nasi. Jadi buiru honon percis do songo dasar negara tai. Ima Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45. Atau tauji maju tadalamnya teh. Alai molo hurang sikop penus upasahat tami, alanya ketik na membatasi, tong matong tagali jada tadalami asal bagas pangat syota memahami falsafahnya deti. Nah, dalihan tabo todo ima pangalopan. Tutu mulu pangalopan na berhubungan may dohot api si panganon dohot na mangalopa. Nah, api na menggambarkan kehangatan, artinya mabelas daging. Jadi moldunglas daging tentu hipas manang pamatang. Ido benda sari dokon oputai upasai sinua bulin nasi sibanalas mulu pinukka pertuturan naing masih banna horas. Artinya hubungan persaudaraan harus tetap terjaga dengan hangat. Termasuk itu nomor dua tubuh marburu suninang marhula-hula. Si panganon iman ambe butong. Jadi muludung butok tu las maroha jala sunang nak pikiran. Idu benda sari banda putas jul-jul tuwi mulu makatai kudigijang si panganon. Artina manang nasungud dia memang nah pena dihatai di si tu muludung go butong iwe las roa sunang nak pikiran manang nah dihatai sudah may dinggan merdala di bagasan dami do las ni roha. Na mangalopa. Artinya sahalat do na mangalopa alai bui do masay gudang marlas ni roha teruli mapersaulihon na nilopan sahalah. Iyo ben na sedo akan tua-tua upasay seda silop pagarong ina 2 silop papuli moluk sahalak pinakatahon sudima dapotan uli. Lapatan na pakkateo tai berbuat tai naing ma gabe memberkati tuna humaliak kita. Itu benar saya dipudah nak kada tua-tua baik ma nedinggat tua kadongan musolma mulak tarbain nedinggan paling tidak unang binai kacit norhana. Jadi ima akka puda ni akka na tua-tua.
Dalihani nakingan terdiri dari 3 tungku, manang 3 tiang dengan tinggi yang sama, jarak yang sama, nani ikat ni sada lingkaran. Nah, jadi kudus tibuna asa hot imana. Nah, taida di si adong kesetaraan. Manang adong keadilan di si ete. Lapatan na sarupa do kedudukan na taluod dia deti. Jalebu do takkas berengot tay di si jalu jabbar naguk disuwi niya pang naupati. Ido mulu marhata sinamot, mulu dungdo di hata jabbar ni si jalo bara, tutu sama jabbar ni natulunai. Ima si manggokon beriban do upe tulang sama ma jabbarna. Jadi adong keadilan di son. Alai mulu tabereng dia katikin na perpudion, somalna holan si tobol na masinamuti di jalo hasuhuton. Lapatan na suhuti nama napasahaton perjabbar tu suwinya pang naupati. Alani akkahita raja nong pinatujulu lah mangulahun adati on gabe sada kewajiban mau dihita lau manuturi hasuhudon asa tikos di bain pasatu jabbar ni suwinya pang naupati. Ala oddo inti ni perjabbar dia dati. Lapatan na si jalo barai nakingan omma na mengwakili di tingkat ni bapa ni namulion. Lasongon itu nang si manggokko ni omma na mengwakili jabbar tu akka iboto na saluhuna. Lasongon itu nang si jalo upi pariban nakkan. Omma na mengwakili siyan akka pariban namang nakang na anggina na bro akka na buruna. Songon itu nang upe tulangi. Omma na mengwakili akka horong ni hula-hula maj si jalo jabbar nago. Alay mo no tabereng kenyataan na gabi si olah-olah holan si jalo upi tulang itu na diistimewakan. Gabi dang dus alani oddo sedendakin na kewajiban ni akka raja panuturi laho manuturi hasuhuton asari boto mabain dengan perjabaran suwinya pang napaton. Alana tanggung jawab ni mana pe mau ibaratna mau di na pengulian anak saru badu misalnya nak keningan si jalo bari mana gawe pamarai mai mana manang na si pangabarai artina di mana na menuk tanggung jawab ni ulun song ni no nak si manggokon nak keningan omma na bertanggung jawab lau manopoti akka jabu-jabu do akka luat-luat asaro tu pestai. Alana na julu dangarong pakai udangan. Lau songoni do nang si jalo bari benak keningani. Gabe si utiapang. Sumalna adong kewajiban ni mana? Mulubu dutung benonna sumalna imana ma na paradihun untuk si buhay-buhay manang na ulahune. Jadi on neng perlu pahamata taringo tu si jalo jabbar nagukun te dengan jarak yang sama. Artina ikudus dutong jarakna asahot na tuluo. Lapatan na ikun na saurdu do. Idupin ni dokon akan natutu na berjului tapak na dota zomna rimita hidu guguna.
Artinya ikon na saling melengkapi do na tulung asa uli dengan diuleon ni. Alai tetap hot imana di posisi masing-masing. Lapatan na mulo nomor dongat tu basi bagai nomor dongat tu matong imana. Lapatan na unang gabi dohot akka uleon ni akka buru diambil alih mana. Contohnya dinakkan na bagi ingot-ingot mang na ulup-ulup. Somalna muludang dongas sahuta na mabagi ho tutup buru ma na mabagi ho. Kecuali di aka na mabagi ulos-ulos. Jadi asabuy tabi dahon. Nah, so ngayon nang buru. Mulu buru tong imana basi bagi buru ma na makubesi may mana do na manaburi ulew ni. Unang atong aladong iboto sauti gabi saya merasa sangon hula-hula mana di situ. Lalu Sony nang hula-hula. Nama nuturi mah dohot nama niroi ulah ni buruna. Jadi alai unak pulai dokon dohot sampai nana mengajari. Alan filosofi na mengajari tentu antara guru dohot murid. Tapi nak keningan sama do kedudukan ni netudo. Nah. Jadi artinya ikon saling menghargai masih pasangap-sangapan. Alana mulu halak patak sudah nak niraja. Jadi lapatan na dang na gabi torsita holan jadi buru. Tak torsita hula-hula. Suatu waktu boy don berganti di ulaun akan asing. Nani ikat ni sada lingkaran. Lapatan na ikon na ni hotan holong do seluhu naon asa uli dengan gaya makorhon pasu-pasu las ni roha di akka na mangulahon na daki. Sungi maju na bui terpasatame di tikyon alani tuhamuna ka mataraja inat tasuribada terlumui ma tuhamuna ka raja panuturi. Beta adong konon na hurang lubi dia kapan dohaku bodoh kita mendiskusikan asa rapauliu-liu kita dia na pinukan putta si jul-jul tuwi. Jalala soni manang di hamunaka sudut na poso. Asa aladang alamarurut dupion. Jadi sabar mampai mahon alani asalam gudang na mangatusi tentu ba ta subscribe matong, ta like, jala ta share, asa lemgudangan non akka generasi muda nabui manoruson ada na pinukan yung putas jul-jul tuwi. Jadi songoni majo dia mu akka matara sinatu saribada dina orang lobi akka paduhan nami ba perjulu kami minta maaf. Sampai berjumpa kembali di hari yang akan datang. Horas.